Tuaj txog kuv niam lawm na, ob tug niam laus nkawd tseem tua qaib. Tus tom ntej hnav tsho dub ces yog tus niam laus hlob hlob tag nrho peb cov me nyuam na. Peb tuaj ces mov nplej kib cov mov nplaum na. Ib phiab ntawd. Tuaj nrog niam laus. Tus niam laus tsis muaj txiv na, leej twg nyiam los noog tau na, txiv xiam lawm na. Puas muaj twg pab nyiam pab coj tus niam laus no mus hlub, nws tsis muaj txiv, txiv twb tuag tau ob xyoos peb xyoos no, peb xyoos ntau yom. Ces niam ua mov nplej tshiab peb tuaj noj mov nplej tshiab. Tus txiv tsev tsis tau tuaj tseem txhib taws na. Txhim tau ib phiab na no thiab. Txhuv zoo nkauj cov no, mov me nplaum cov no, ntxim qab ntxiag xwb. Txhim tau ib phiab no ntxim qab kawg. Cov nplej no cov pub npaj i coj nej mus saib saib pub pem kuv niam daim teb na. Peb twb mus coj nej mus saib kuv niam daim teb nplej, kuv niam mus zaws pub pem coj los kib pub thaum tseem ntsuab ntsuab. Tshuav ib hnab pem no thiab. Kuv niam kuj txhim tau ntau kawg thiab. Tus niam laus lawv coj tuaj hlab nraum no, coj tuaj dob nraum no na. Tus niam laus hnav tsho ntsuab no los txiv xiam thiab, tib si twb los nrog peb nyob tau kaum tawm xyoo no lawm. Cov me nyuam kuj ntau nkauj ntau nraug tas thiab. Kuv ob tug niam laus ntawm no ces tsis muaj txiv tag nrho, peb tug no tag nrho tsis muaj txiv li na. Tus niam laus no, niam laus hlob hlob no txiv nyuam, tus txiv laus nyuam qhuav xiam tsis ntev no thiab. Tus niam laus no ces niam laus tsho liab no ces txiv lawv muab phom tua ces tuag lawm. Nej twg nyiam los nyiam tus twg los nug tau na, nug tau mam li muab npawb rau nej. Caum peb dob qaib na. Kuv tus niam laus hnav tsho ntsuab tom no ces txiv xiam twb xiam ntev ntev lawm ho. Tus niam laus hlob hlob pem no ces tus txiv laus nyuam qhuav xiam tau ob xyoos no. Tsis xav los kawg lawv muab tua ces tsis paub cas lawm. Kuv tus niam laus hnav tsho liab ces lawv mus yos hav zoov ces tus txiv lawv muab tua xwb. Kuv tus niam laus tom no, ob tug niam laus no ces mob mob ces xiam xwb os. Twb caum es peb dob qaib na, peb tuaj ua mov me tshiab tim niam tais lawv noj. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj. Yaum nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob hauv pem no nrog peb noj na. Es kuv tias, ub, es koj puas xav tham kuv muaj ib co niam laus tsis muaj txiv os, pom kuv saum taub hau. Hais mas. Pab no, yog kuv pab niam tais poj ntsuam. Twb pab niam tais poj ntsuam thiab. Nws ib tug yog niam tais poj ntsuam, sis nws yog kuv me na. Me tshiab tsis niam tais no. Pab niam tais poj ntsuam, tuaj mus tua qaib, niam tais noj. Tias ib tug ntawm no mas kuv tus niam tais no tseem muaj txiv os. Tsis paub hais lus. Tam no ces peb twb dob thiaj li tas na. Đậu dej tshiab mas sua. Es txhuam li koj laib thiab no. Laus loj loj twb laus thiab, twb laus kuv niam thiab. Ob tag nrho peb cov me nyuam, kuv niam tais muaj 11 leeg. Nws yog tus hlob hlob. Ces niam laus nkawd hais dej coj los ntxuav tus qaib no, lub cov qaib no na. Dab tsi? Ib tub tuaj mus dab tsi os? Ob tub noj mov me tshiab tim tais. Ob tub noj qaib los? Noj taub hau. Es phob tsis tuaj, phob mam lawv qab los? Tam no ces twb dob tas na, dob tas los mus tseem muab yaug. Kuv niam twb muab cub na, cub sev pliag mam li yog nej saib. Xim qab kawg li os, ces ntsis tso ab ntxiag. Cub rau zaum zov mov noj na. Mov tshiab tshiab mas mov txua tsis qab npaum mov nplaum. Mov nplaum yog muaj kib thiab mas haj yam qab na. Tus dab laug ntxawg tsis los ces kuv niam yuav tseg ib sab mus rau tus dab laug ntxawg nyob nram liaj na. Tus dab laug ntxawg mus ua liaj thiab ua teb zaub nrad ces nws tsis los. Kuv niam phua ib sab nqa mus rau tus dab laug ntxawg nram teb. Nkawd nyuam qhuav nqa los nraum zoov los ces nkawd tseem muab txaub av no tsis tau nqa tsis los pua yog txhoov. Niam muab txhoov na. Tseev tas ces ho cia kuv niam niag laus laus no txhoov, kuv niam thiaj paub tseg rau kuv niam cov me nyuam. Kuv niam txhoov kuv niam thiaj paub tseg rau kuv niam cov xeeb ntxwv. Niam ib pliag laib mas kuv txiv mam los los. Ib chim tsaus ntuj es koj thauj kuv niam tuaj mus ho Paj. Es phauj tias phauj mam tuaj ne, tab sis mas phauj ho tsis tuaj thiab ces ntshe phauj tsis khoom, es cia yuav tsaus ntuj koj mam thauj kuv niam tuaj mus. Phauj yuav kom saib kuv niam sab tes mas phauj thiaj saib thiab. Nws hais ob hnub kuv twb tsis hnov li thiab ho Paj. Lag kawg, kuv nrog nej hais lus ntau kuv haj yam tsis hnov lus li ha. Tsam ne kuv niam twb txhoov tau no na, kuv niam muab ib tug phua nqa rau tus dab laug pem Xas Vas, muab ib tug ib sab ntag rau tus dab laug. No ces peb muab coj los hau tom no na, hau ib lauj kaub. Peb coob coob, coob coob hau ntau thiaj txaus noj. Niam tais lawv niam dab laug cov me nyuam los coob coob thiab ces hau ntau thiaj txaus noj na. Los rau taws tom no. Kuv tus hlub tuaj txog ces, nqa mus tso tsev koj, nqa mus tso tsev koj, coj mus tso tau koj. Tus hlub nqa tshuaj tuaj peb rau qaib no, rau cov tshuaj rau qaib no rau thiab qab na. Rau tshuaj rau. Los kaub los thiaj txaus no. Nrog peb noj mov na, tam no ces lawv pais rau ub rau no tas ces lig lig kuv niam laus Pob no yuav mus tsev ces peb noj ua ntej lawm. Hau no noj xwb os. Kuv txiv thiab txiv tsev nkawd noj nram no. Txiv laij dab tas ces nkawd tias noj ob leeg noj nram no. Noj mov nplej tshiab. Nrog peb noj na, tsam no tau ces nrog peb noj. Tsis muaj tsi ces peb tua ob tug qaib no thiab noj ntxiv cov no xwb. Tsoom phooj ywg sawv daws, mam li yees rau nej saib na. Es thaij rau nej saib na, yuav mus nrog lawv noj. Peb ob peb leeg ces qhov tu tas zog li. Cas koj tsis noj dua? Noj peb noj mov na. Sim tais mov koj cia thiaj zoo noj. Me tub, koj lub nyob hauv no. Noj peb noj mov, pab txiv neej noj sab nrad, peb noj sab nrad no, cov dab laug tsis nyob tas. Noj mov. Peb sawv tau me rau twg a? Tau me me mus nrhiav koj na. Yog cas los tuav kiag ib teg na ces cia tsum. Noj qhov tsau mam mus mas. Maj maj noj kiag zaum ntua ces twb pais lawm. Muab yees rau nej saib xwb tsoom phooj ywg sawv daws cov niam cov txiv.